Hmaisa bik ah dawtnak a khatmi, zaangfahnak velngen a khatmi, nifatin te kan nunnak ah amah sunparnak ca dingah a ṭha bik in lam a kan hmuhsaktu kan Pathian min thangṭha ko seh. Amen. Bawipa na kan dawt tuk hna. Tuzing bantuk caan ṭha, caan duhnung kan van hmuh ṭhanmi hi a sunglawi tuk. I a sunlawi tluk in, a sunlawi tluk in khatlei kap ah kan ruah ṭhan lengmang dingmi cu Bawipa tinhmi hi zeidah a um timi van ruah ṭhan lengmang mi kha a biapi taktak. Zeiruang Pathian nih hin thil a tuahmi vialte hi tinhmi a ngei zungzal. Tinhmi a ngei zungzal. Pathian nih thil a tuahmi vialte tinhmi a ngei zungzal. Tinhmi ngei loin thil pakhat tuah bal lo. Cucu ai tinhmi cu ai tinhmi cu van fun tom ning law amah sunparnak langhter kha a si zungzal. Amah sunparnak langhter kha. Bawipa nih thil a tuahmi vialte hi zeizong vialte a tuahmi hi a donghnak a phi cu amah sunparnak an si dih. Pathian cu amah le amah kha sunparnak aa pe zungzalmi Pathian a si. Zeicahtiah sunparnak cu amah ta lawnglawng a si caah. Cu sihmanhsehlaw cu a sunparnak ca ding ahcun nangmah le keimah kha kan herh cang. Ka dawtmi ku le ka nau hna, nihin ah nangmah le keimah nih Bawipa a kan herh. Zeiruang thla kan herh? A sunparnak caah. A sunparnak caah kan herh. A sunparnak caah. Cucaah cun Bawipa nih a ka herh na ti si ahcun nangmah sunparnak caah si ti lo i keimah sunparnak caah si ti lo i amah sunparnak caah a kan herh. Cucu Bawipa mi herhmi si kha i lawmh tuk ding a si ko nain zei ruang ah dah ka herh ti philh lo khoi pi tuk hoi. Ka nol lai. Bawipa mi herhmi si kha a sunglawi tuk ko lai nain zei ruang ah dah ka herh timi kha na nganh sual a si si ahcun phorhlawtnak a cang kho. Phorhlawtnak a cang kho. Nihin ah minung nih an kan herh. Minung nih an kan herhmi hi zei ruang dah kan herh ti ka pemh lo si si ahcun phorhlawt ruamkai a fawi tuk. Ruamkai kha fawi tuk. Zei ruangah khat le ka chim si ahcun minung nih an kan herhmi kanmah kan si khawh ruangah kanmah kan ṭhat ruangah kanmah kan fel ruang kanmah kan ṭhawn ruangah kan fim ruangah timi leikap in kan tlaih sual si si ahcun minung herhmi sinak kha phorhlawt ruamkainak a chuahpi. Phorhlawt ruamkainak a chuahpi. Sihmanhsehlaw cu ahcun Pathian nih thil a tuahmi kha nan kan hmuh thiam ahcun kan zoh thiam a si si ahcun aw minung nih an ka herhmi hi Bawipa na ka zaangfah caah a si. Amah sunparnak va langhter ding caah an ka herhmi a si. Bawipa a ṭhatnak va langhternak ding caah, Bawipa a dawtnak va langhternak ding caah, Bawipa a ngaihthiamnak va langhternak ding caah, Bawipa nunnemnak va langhternak ding caah an ka herhmi a si. Ti kha na hmuh fian a si si ahcun phorhlawtnak chung na luat zungzal la. Nihin ah phorhlawtnak kan timi hi chunglei ah ai thok zungzal mi si. Hmurka cu a nem tuk zongah chunglei ai phorhlaw kho tuk. Hmurka cu ai dawh tuk zongah chunglei ai phorhlaw kho tuk. Cu bantuk ai phorhlawmi cu nawlngeihnak kan thlau thluahmah cang. Toidornak kan thlau thluahmah cang. Cucaah kan hnu zarh ah Bawipa na kan zaangfahmi tlawmpal te van char ṭhan ka duhmi cu Pathian mi hman si a duhmi cu a donghnak ah phorhlawtnak an dong, minung sunparnak an dong. Sihmanhsehlaw zeizong kip ah zeizong kip ah Bawipa nawl ngeih aa thimmi cu a donghnak ah an nun ah Pathian sunparnak a lang. Satan nih rap a foih khawh lengmang mi cu amah sunparnak langhter a duhmi khan si. Zeicahtiah cuci te cu Satan nih ai tinhmi si caah. Pathian sunparnak a chuh riangmang in amah sunparnak langhter a duh caah. Satan a tuahmi thil vialte ka tuah hna. Cucu Satan nih hin Pathian sunparnak a pe duh lo. Nina Satan nih Pathian sunparnak pe selaw a nawl ngai ko la. Nawl ngai bak ko la. Nihin ah minung nih sunparnak kan pek duh ti lo hna kan pek duh ti hna lo ahcun nawl kan ngai kho ti lo. Nawl kan ngai kho ti lo. Cucaah ka langhter duhmi cu ka dawtmi kunau hna nihin kan nunnak ah hin zeitluk in thabawipa he zeizong kip ah sunparnak kan pek khawh. Bawipa nih a tuah timi hi Kan chim tawn ko kan zaten. Asinain cu Bawipa nih a tuah kan timi ahcun sunparnak kan kan co sual maw? Asal Bawipa nih sunparnak kan pek. Khat lei kan chim si ahcun kan nu nih Bawipa a tuahmi kha a hmutu nih an chim tikah Bawipa ma kan i lawmh kanmah dah kan i lawmh. Ei pi tuk cu mu Bawipa ma kan i lawmh kanmah dah kan i lawmh. Nihin ah fiang te ka chim to la mu mi nih an an thangṭhatmi vialte khi nangmah tuahmi si Bawipa tuahmi cucu thuk deuh van ruat tuah. Thuk deuh van ruat tuah. Tahchunhnak ah thlan a cam kho tuk a hman tuk. Cucu thangṭhat awk tlak na si ko. Hei ti ko si leng lei hmuh ning cu. Sihmanhsehlaw nangmah nih van zoh law nangmah ti nih khan thla na cam khawhnak vialte cu teh nangmah ṭhawnnak ma si maw Bawipa ṭhawnnak? Bawipa ṭhawnnak a si ko ti kha na fian ko si si ahcun thangṭhatnak kha nangmah sin na phakter hnga Bawipa na pek ṭhan hnga. A si ne ah te ting chim to la mu. Ni na Bawipa sunparnak pek a duhmi cu anmah le anmah kha na thla thluahmah. Bawipa sunparnak pek a duh lomi cu anmah le anmah na cawisang. Kan nu ka chim cang kha saya saya ti kha an duh. Saya saya ti kha an duh. Na thinlung nih saya ti kha na duh sual a si si ahcun sunparnak ka kawl ti ka philh hlah. Ka nolh la mu. Na thinlung ah saya ti kha na duh sual le ka duh sual a si ahcun Pathian ka sunparnak ka chuh cuahmah ti kha philh bak lo ding. Cucu nihin ah Laimi phun kan i ralrin tuk dingmi cu mah ka si. Nihin ah zeiruang ah Lai, Lai holh ka chim caah Lai phun ka chim bia ka si. Mirang holh chim ahcun vawlei miphun vialte kan i tel dih ko hnga. Ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin zeiruang ah dah Bawipa nih kan nunnak a tuahmi hi a tuah hna? Bawipa nih kan nunnak a tuah ciomi hi amah le dirhmun in khuaruahhar in Bawipa nih thil a tuah dih. Kanmah nunnak cio kan zoh tikah Bawipa nih khuaruahhar tuahmi thil khuaruahhar an si dih kan cungah hin. Kanmah a tawk cio in. Pathian ṭhatnak hi kan tingco dih. Pathian zaangfahnak kan tingco dih. Sihmanhsehlaw hi vialte nih ai tinhmi cu amah sunparnak an si. Amah sunparnak. Cucaah hika hmun ah Salm fung 50 le fung sarih fang Salm fung 50 le fung sarih a hme panga a khan a timi cu be exalted Pathian cu hlorh um ko seh Oh God above the heavens a sang bik van ah khin Bawipa cu hlorh um zungzal seh law let your glory Bawipa cu van ah kan thangṭhat zungzal seh law let your glory be all over the earth Vawlei pumpi ah hin a sunparnak lang ko seh. Vawlei pumpi ah hin a sunparnak lang ko seh. A ti. Vawlei pumpi hin a sunparnak lang ko seh. Cuka zawn ti ahcun biahal kan duh. Pathian bia na ngaih tikah hin direct in Bawipa nih nangmah kha bia an ruah maw? Nihin ni ah hin Let your glory be over all the earth. Vawlei pumpi na sunparnak lang ko seh na ti tikah hin cu a sunparnak langhter ding ca hin hodah Bawipa nih herhmi si? A sunparnak lang ko ti hin mi nih langhter ding khi man a chim asiloah nangmah nih langhter ding mi khi dah Bawipa nih bia an ruah. Atu te ah hin Bawipa nih bia an ruah. Hi a sunparnak vawlei pumpi nih a hmuh khawhnak ding caah hin Bawipa nih nangmah kha an ko maw? Bawipa nih nangmah kha fa sinak an pe maw? Bawipa nih nangmah kha a nunnak dihlak in an daw maw? Bawipa nih a tuahmi thil vialte kha Bawipa nih cung a tuahmi thil vialte kha Amah sunparnak ca an si dih ka ti cu ka ti cang kha. Nihin i kan nunmi, nihin i kan dammi, nihin ni i inn ṭha lo ṭha ah kan ṭhutdir khawhmi, nihin ni motor ṭha kan neih khawhmi thil kan kan pawngkam zoh law, na nunnak zoh law, na hmuhmi thil vialte ah khan Pathian kut nih a lang lai i cu Pathian a tuahmi thil vialte cu amah sunparnak caah an si dih ti kha Thiang Thlarau nih a hruaimi nun ahcun a kan hngalhter ṭhan lengmang. Remind a kan tuah peng. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni nangmah nun le keimah nun hmang in pa sunparnak a langh lo ahcun aho nun hmang in dah pa sunparnak a langh lai? Nihin ni ah Jesuh nih vawlei cung a rat tikah khan a kan cawnpiakmi cu Bawipa bia hi Bawipa nawlbia nan ngaih si ahcun cu nawl nan ngaihnak chung ahcun minung tampi nih kan Pathian kha an thangṭhat lai ti. Pathian kha an thangṭhat lai ti. Cucaah Jesuh nih vawlei a nun chung poah khan a langhter lengmangmi cu a pa sunparnak a si. Zeidah a langhter nawlngaihnak in? Zeiruangah? Thil hmet in thil ngan bik tiangah ka pa nawl, ka pa nawl, ka pa nawl, ka pa nawl. Amah nawl a si lonak, a nunnak i amah nih nawl ai ngeih lonak, a nunnak kha amah ta a si lonak, a nunnak a uktu kha pa sinak, a nunnak hruai a hruaitu kha pa sinak, a nunnak a thil ṭha a tuahtu kha pa sinak. Mi zaw an damnak vialte kha a pa ṭhawnnak a sinak. Khuachia khuavang vialte ṭhawn an sinak kha a pa ṭhawnnak a sinak. Kha Jesuh nih khan langhter ai tim peng. Kha. Cucaah tu zing ah Jesuh min in nawl kan duhmi hna cu kan thinlung hmuitinh kha kan thinlung hmuitinh kha pa sunparnak a si maw? Nihin ah hin aw kan thinlung nih hin pa sunparnak i hmaithlak taktak si law kan thinlung nih pa sunparnak a zuan hnawh taktak si law mi soisel le thangchiatnak vialte le kanmah lei chambaunak an chimmi vialte he kan i lawm ko hnga. Ke lawm ko hnga. Ka dawtmi unau hna, nihin ah nangmah lei chambaunak khi lunglawm tein na co kho cang maw ti kha Jesuh min hal kan duh. Nangmah lei derthawmnak mi nih an soisel tikah, mi nih an thangchiat tikah lunglawm tein na cohlang kho maw? Kei cu soi awk tlak ka si ko. Ka phu ko. Ṭhatnak zeihmanh ka ngeih ṭung lo. Tiah na cohlang kho maw? Ngai u, chim ka duhmi um. Cucu na cohlan khawh lo ahcun pa sunparnak na kawl lo tinak si. Pa sunparnak na kawl taktak ahcun mi na ceihphainak le soisel thangchiatnak rian na cohlan khawh hrimhrim la. Na cohlan khawh hrimhrim la. Ka dawtmi ko nau na. Innchungkhar ah nu le va kan sinak a van zoh ta u. Nu nih nangmah le nangmah naa thlak lo ahcun zeitin na, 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 na va cu na cawisan khawh la? Innchungkhar ah pa nih nangmah le nangmah naa thlak lo ahcun zeitin dah na nupi na cawisan khawh lai? Nihin in aw Pathian sunparnak pek kan timi hi aw mah nun i thlaknak in pek a si ti kha langhter ka duh. Mah nun thlaknak in Pathian sunparnak pek a si. Nihin Laimi cu hmurka in Pathian sunparnak pek lawng kan thiam rih. Atu hin kan zate hin hi thawngṭha ngaimi vialte hi pulpit cungah cun Pathian sunparnak kan pek dih ko la. Kan hmurka cun sunparnak kan pek dih la. Kan hmurka in. Sihmanhsehlaw kan chunglei ah kan i phorhlawt ṭhiamṭhiam la. Kan chunglei kan ruam kai ṭhiamṭhiam la. Mi nih bia an chimmi kha nautatnak kan ngei ṭhiamṭhiam la. Soisel kha kan duh ṭhiamṭhiam la lo. Na ṭha ti kan duh peng rih la. Na fel ti kan duh peng rih la. Na ding ti kan duh peng rih la. Tuak manu. Cucaah cun tu zing ah kanmah le kanmah i hlen lo ding thazaang pek kan duh hna. Atu thawngṭha ngaimi vialte Bawipa rak kan hmuh dih kan thinlung. Bawipa rak kan zoh dih cikcek. Caan tampi cu ka dawtmi ko nau na. Pathian hmai nun hi kan tlolh lengmang cu. Pathian hmai nun hi kan tlolh lengmang cu. Pathian hmai Pathian cu kan hmuh peng ko nan mu. Pathian a kan hmuh peng kan mah nih Pathian hmai nun kan tlolh lengmang cu. Van ruat deuh cu bia cu. Cucu bia cu van ruat deuh ta u. Pathian nih hin a kan hmuh dih cikcek ko nan do ho. Kanmah hi Pathian hmai nun kha kan tlolh lengmang cu. A kan hmuhnak kha kan fian ko ahcun amah hmai nun zong kha thiam ve hau cang cu. Thiam ve hau cang cu. Bawipa hmai ah kan nung ti na hngalh ahcun na lih kho ti lo cu. Hlen na ngah ti lo cu. Bawipa hmai na nun ahcun na chung kha na chung kha na chim a hau cang. Na chung kha na chim hau cang. Mi minung minung tampi cu aw kan chung kan thumi a tam tuk cu. Kan thumi a tam tuk kan chung lei ah. Pathian fa taktak na si ahcun na nunnak an ṭemṭawn tu hi na chunglei thuhmi thil sala. Na chunglei hohmanh an hmuh khawh lomi khi sala. Hohmanh an hmuh khawh lomi. Cucaah tuan deuh ka chim cang kha. Ni Thiang Thlarau nih cu kan chunglei kan pur chuahmah i kan chunglei ton ne i mi ṭha ko kan lawh lio i kan rak ṭhat lo zia mi fel ko kan rak lawh lio i kan rak fel lo zia Pathian hmai ah mi lungton kan thiam tuk lio i Pathian lungton kan rak thiam lo zia nawl ngai tuk mi kan lawh lio i nawl kan rak ngeih lo zia Ka dawtmi ko nau hna. Ni han ni ni han min mit mi vialte nih nawl a ngai tuk ti khi man an duh deuh. Bawipa nih ka nawl na ngai bak ti khi dah kan duh deuh. Mi vialte nih hlorh ma kan duh deuh. Bawipa na hlorhmi si. Bawipa na hlorhmi si. Ka dawtmi ko nau hna. Bawipa nih hlorhmi si na duh ahcun ka dawtmi ko nau hna. Minung tampi thinlung kha zuanhnawh loin Bawipa thinlung na zuanhnawh a hau. Mi nih an thangṭhatmi ka zuanhnawh hlah. Mi nih an lawmhmi ka zuanhnawh hlah. Kannih minung tampi cu mi nih an uarmi kha uar kan i tim ve. Mi nih an zuanhnawhmi ka zuanhnawh kan i tim ve. Pathian cawisan u si ahcun mi nih an hngalh lonak hmun lawng an cawisan khawh la. Kan lai mu. Pathian cawisan a duh si ahcun mi nih an hmuh khawh lomi nunram an kal hau. Mi nih an phanh khawh lomi nunram an kal hau. Mi zapi nunram ah Pathian sunparnak kawl khawh a si lo. Kan lai mu, mi zapi nunram ah Pathian sunparnak kawl khawh a si lo. A biapi tuk. Nihin ni hin Pathian sunparnak a kawl taktak mi cu ngai u. Pathian sin thazaang an la. Pathian sunparnak a kawl taktak mi cu Pathian sin thazaang an la. Asinain minung sunparnak a kawlmi cu minung sin thazaang an la. Minung thin thazaang an la. Tha te rak ngai mu cu bia cu. Ni atu ka chim lengmang mi thlarau bia tu si cu. Ruah ngaingai a haumi si hi thil hi. A si sawh si lo. A sawh si lo. Zeiro thi le sa a nungmi kan si ca hin aw hi kan thi le sa hi daithlang lo in doh a hau cu. Hi kan thi le sa hi daithlang lo in doh a hau cu. Daithlang lo in doh a hau cu. Cu ca langhter duhmi cu nihin ni Bawipa cawisanmi si hi minung tampi nih hngalh khawhmi le hmuh khawhmi nunram a um hrimhrim lo. Minung tampi nih an phak lomi nunram, an hngalh khawh lomi nunram ah khin, khalei cun an huam lomi nunram ah khin, an duh lomi nunram ah khin Pathian nih Pathian nih a sunparnak zong a hrawmh hna cuka cun Pathian nih a sunparnak zong langhter a duh. Cuka i Bawipa nih an hruai simi thluachuak tak na si. Cuka nih mi nih hngalhpi lomi nunram ah Bawipa hngalhpi mi si kha nihin i Pathian fale hna pennak ummi hna kan thluachuah cu a si. Mi za mi zapi nih an duh lomi an phanh duh lomi hmunhma ah Bawipa nih nun a kan cawm zungzal Pathian fale he. Cucaah ka dawtmi unau hna, Cathiang van kau ṭhan ding ah pakhat kan sawm hna. Mathai 23 11 ah Mathai 23 11 ah zeidah kan hmuhsak ṭhan ti si ahcun hi Jesuh bia a si. Jesuh bia mu. Hihi tuchun ah nangmah le keimah bia kan ruahmi si. Na thinlung rak ka bi ṭhan ko. Mathai 23 a me 11. The greatest the greatest among you will be your servant. The greatest among you will be your servant. Nan lakah mingan bik aa chiami kha a ti. Sal cu nan si te lai i. For those who exalt oh, that, so, sorry. Atang ah khan for those who exalt themselves will be humbled. Amah le mah ai cawisangmi kha thlak an si lai. And those who humble themselves will be exalted. Amah le mah ai thlami kha cawisan a si te lai, a ti. Tuzing ah pakhat nih man zoh ṭhan hna ti ka duhmi cu minung nih cawisanmi si hi Bawipa cawisanmi si ah na cohlang sual maw? Minung nih thangṭhatmi si hi Bawipa thangṭhat ah na cohlang sual maw? Cucu tuzing kan fian duh a si si ahcun Jesuh nun ah fiang tein lang. Jesuh nih zeiti zeitik hmanh ah minung duhning in bia a chim bal lo. Zeiruangah minung sinin thangṭhat a kawl lo caah. Sihmanhsehlaw minung sinah khan a pa nawl ngaih kha a cawn. Kan nawl lai mu. Minung hmai ah khan a pa nawl ngaih kha a cawn. Minung hmai ah khan a pa kha a hlorh, amah le amah ai hlorh lo, a pa kha a hlorh. A pa kha hlorh ti sullam ti thiam maw? Amah le amah khai thla. Amah le amah a thlai thla. Ka tahchunhnak ah nan inn ah mileng an ra. Mileng an ra i ah nan inn ai dawh tuk, a thiang tuk an ti tikah kan nu le pawl nih nan mah ne lunghmuih asiloah ah si kan i lawm ti vialte hi kan pa thawng in si. Kan pa fel tuk le si. Nan ti maw asilo pa pawl nih ah hi hi vei ah kan nu a fel tuk caah si nan ti maw? Asiloah chim lem lo khin dah nanmah le nanmah nin uar. Kha tuak tuam hmanh u. Hi kan fiang tin a chim. The greatest among you will be your servants. Sal sinak kha sal sinak kha na zuan hnawh lo ahcun mingan na si kho lai lo a ti. Sal sinak kha na zuan hnawh lo ahcun mingan na si kho lai lo. Hika zawn tian van langhter ka duhmi cu those who exalt themselves amah le mah kha ai cawi sangmi a ti bak ko hi te. Kha cuka zawn nan palh lo dingmi ka chim cang la. Nihin ah Cathiam zong na si men ko lai. Mifim zong na si men ko lai. Miṭhawng zong na si men ko lai. Nuhrinnak in thil a hmu thiammi zong si men ko lai. Biachim thiam zong na si men ko lai. Asiate cu vialte cu nangmah thil ti khawhnak maw an si maw asilo Pathian zaangfahnak dah an si? Kha tawk to. Asia ka zawn te zei ti? Van ruah ngai ding um cu bak ah hin. Who exalt themselves will be humbled. Nihin ni hin kan i palh sual tu zing kan i kan i palh sual lo dingmi Pathian bia van char ṭhan ka duhmi te um. Paul nih Bawipa nih a tuahmi kha phorhlawt a duhmi cu phorhlaw ko seh a timi bia kha ningcang lo nan hman sualnak hnga lo hi ka zawn te man lak ta ka duh. Bawipa nih a tuahmi thil vialte i phorhlaw ko seh timi hi amah sunparnak caah chim duhmi si lo. Bawipa sunparnak caah khan Bawipa kha a phorhlawtpimi si. Mah kha phorhlawt si loin Bawipa kha ai phorhlawtpimi kha chim duhnak. Sihmanhsehlaw Bawipa kan i phorhlawtpi tikah hin kan hngalh zungzal dingmi cu kanmah kha ṭum lengmang a hau. Kanmah kha thlak lengmang a hau. Ka dawtmi kunau hna. Cucaah hika zawn ah amah le amah ai cawisangmi a timi kha Bawipa nih a tuahmi a hmu kho lomi kha an si cu. Bawipa thawng na si ti a hngal kho lomi nih khan anmah le anmah le cawisang sual caah khan minung thangṭhat an duh cang. Cucun mah le mah ai cawisangmi nih cun minung thangṭhat kha an duh. Minung hlorh kha an duh. Cu nih cun Pathian sunparnak pek khawh ti lai. Ni Pathian sunparnak pek khawh ti lai. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin nifatin te kan nunnak ah hin Bawipa nih a tuahmi vialte hin Pathian ma sunparnak kan pek maw kanmah dah sunparnak kan co? Bawipa nih a tuahmi vialte ah hin kha nihin ni ah Pathian zaangfahnak in evangelist tampi kan um. Cucu Pathian zaangfahnak si ko lo maw? Ka chim zungzal ko. Kei Bawipa na ka zaangfah ve. Cu a ka zaangfah ve mi cu keimah le kap pakhat hmanh aa tel lo. Bawipa zaangfahnak bak ka si. Cucaah zaangfah kan chim lengmang tik zong hin zaangfah biafang kan hman a si si ahcun kanmah le kap ai tel lo timi zong kha a lang chih. Bawipa zaangfah kanmah le kap cucaah kan kalnak paoh ah khan mi nih kan nun ah Khrih an hmuh khawh nakhnga kanmah kha an tang ah vai dor peng a hau. Jesuh zeiti? Hi vawlei cung hin rian ṭuan piakmi si ding ka ra lo. Rian ṭuan piaktu si ding a ka ra. Servant, serving, to serve others, not to serve yourself. Nangmah le nangmah kha i zohkhenh si loin midang zohkhenh, midang cawisan, midang hlorh, midang thangṭhatnak pek, midang upatnak pek kha serving timi cu si. Cuka zawn te cun hitin ka chim to la mu. Ṭha rak ngai u law. Bawipa hi a nawl na ngaih i na thinlung in Bawipa sunparnak pek kha nai timh peng ko ahcun Ka nawl la. Mi vialte sal va si kha mi vialte nawl va ngaih kha nai harh ti lai lo. Nai harh ti lai lo. Cucaah cu Pathian thiang nih nan tuahmi thil vialte kha Bawipa ca ka tuah timi lungput va ngei u ti kha. Nan tuahmi thil vialte kha Bawipa ca timi sullam cu Bawipa sunparnak pek kha a chim duhmi cu si. Bawipa na Bawipa sunparnak pek kha. Ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin Bawipa cu sunparnak kan thinlung nih a pek peng ko ahcun kan nun ah pei kan pawngkam minung nih Bawipa kan hmuh lai cu. Bawipa an hmuh lai cu. Cucu pei a pi tuk cu. Kanmah kha an hmuh ding si lo, Bawipa kha an hmuh a hau. Kanmah kha an hmuh ding si lo, Bawipa kha an hmuh a hau. Sihmanhsehlaw Bawipa an hmuhnak ding caah cun kanmah kha i phetchem lengmang i Bawipa kha hmuhter an hau kanmah nih. Kha. Kan nunnak i Bawipa an hmuhnak ding caah kanmah leikap in zeidah tuah a herh timi kha a kan cawnpiakmi si cu. Those who humble themselves will be exalted. Hika zawn hika zawn bia te hi van ruat ṭhan tuah u. Nina saya ṭuan na duh si si ahcun nangmah le nangmah kha nai cawisang colh. Kha va kal tuah nan va kal tikah khin nan va kal i mi pakhat si thawngṭha chim nan va kal thawng chim ah thawng chim nan va kal tikah khan cuka zawn ti ahcun cawnpiaktu sinak khi nan i ken maw? Asiloah sal sinak khi nan i ken? Kha an nawl ka ngai lai ti khi ma na lungput si maw ka nawl ngai hna seh ti khi dah na lungput a si. Kha lungput te ka chim cang cu mu. Cucu ahohmanh nih hmuhpiak khawh lomi Bawipa lawng nih an hmuhpiak khawhmi. Na va kal hnawhmi hna minung nih an hmu lai lo, an hngal lai lo. Sihmanhsehlaw nai tinhmi lungput vialte nai kenmi kha a hngalhmi si cu. Cucaah cun kan i kenmi hi Bawipa nih thluachuahnak a pekmi si cu. Kan i kan i putmi lungput kha ka thluachuahnak a pekmi si Bawipa nih. Tomi ko nau na. Minung tampi nun ai thlenmi khi kan chim thiammi bia si lo. Kan i putmi lungput kha thluachuah pek caah si Bawipa nih. A biapi tuk. Bawipa na tuah dingmi lawng te si. Ka nolh zungzal la. Zeitik hmanh ah minung le minung ke thleng kho bal lo. Minung a thlengtu cu a sertu pa Pathian lawnglawng si. Minung a remtu cu Pathian lawnglawng si. Amah sermi kan si caah. Cucaah kan nun kha hman a duh. Bawipa a ṭhat tuknak cu nangmah le keimah nun hmang in vawlei pumpi a sunparnak langhter a duh. Nangmah le keimah nun hmang in mi vialte se pennak phakter a duh. Nangmah le keimah ah khan amah kha langh a duh fawn. Amah kha langh a duh fawn. Nangmah le keimah khan amah kha langh a duh fawn. Cucu Khrih sal sinak. Cucu Pathian sal sinak. Cucu Pathian pennak chung nun. Pathian pennak cu Pathian thil hmuitinh cu Pathian pennak a ummi mi vialte hna nun kha hmang in amah i langhter a si. Amah i langhter. Nangmah le keimah langhter kha si hrimhrim lo. Bawipa nih nangmah kha cawisan an timhmi si lo, ka dawtmi kunau hna. Kan on lai mu. Bawipa nih nangmah le keimah kha cawisan a kan timhmi si lo. Amah tu kha nangmah le keimah hmang in cawisan kha a duhmi cu si. A si a bia kan hna la. Bawipa na tuahmi ruangah mi nih an thangṭhat hna ti ka khin Bawipa i lawm hnga tin nan ruat maw? Tawk manu. Amah an thangṭhat lawng ai lawm lai Bawipa kha. Amah an thangṭhat lawng ai lawm lai. Cucaah Jesuh nih nannih Farasi mi hna nan thinlung ka hngal ko a ti. Nannih lungput cu mah hi si ti. Minung pakhat nih pakhat sinin thangṭhatnak hmu kha nan duh a ti. Cucaah zeitin zumhnak nan ngeih khawh hnga? Zeitin zumhnak nan ngeih khawh hnga? Kei cu ti minung sin thangṭhatnak hmu ding kha ka kawl lo ee ti. Ka pa lawnglawng nih thangṭhat dingmi kha ka kawl caah ka pa lawnglawng nih thangṭhat dingmi kha ka kawl caah amah nawl kha ka ngai a ti. Amah nawl kha ka ngai a ti. A si a te Bawipa cawisanmi si khi zeitindah sullam nan ngeihter na nunnak ah hin? Bawipa cawisanmi si hi mi thangṭhatnak in man an ta, mi uarnak man an ta. Ngai u fiang tein ka chim la. Mi nih hmuh khawh lomi nun ram ah Bawipa thangṭhatnak a um. Kan lam u. Mi nih hmuh khawh lomi nun ram ah Bawipa thangṭhatnak a um. Mi nih hngalh khawh lomi nun ram ah Bawipa thangṭhatnak a um. Caan tampi cun mu Bawipa nawl na ngaih ruang i mi nih an an thangṭhat, an an thangchiat, an an soisel khan do Bawipa thangṭhatnak um cu. Mi nih an hmuh thiam lo ruangah a phunphun in ceihphaimi an tha an soiselmi mi ṭhalo ah nan ruah lio hna kan dok Bawipa thangṭhatnak um cu. A caan tampi ahcun aw ani cu Bawipa na hman tuk ee ani cu Bawipa na zaangfah tuk ee timi nih an kan thangṭhat lio nakin Bawipa sunparnak um lo. Bawipa thangṭhatnak um lo. Cucaah hin nihin ni ah hin na nunnak in na tonmi thil ah hin na nunnak i Bawipa na tuahmi ah hin Pathian sunparnak langhter kha na thinlung nih a zuan hnawh taktak maw? Na thinlung nih a zuan hnawh taktak maw? Cu ruang cun dawkaw a zungzal in i lawm u timi bia kha rat cu. A zungzal in i lawm u timi bia hi chim sawhsawhmi bia si lo cu. Khrih Jesuh chungah a nungmi hna sining kha a langhter duhmi si. Khrih Jesuh chungah na nun ahcun na nunnak dihlak ah khan pa sunparnak a langh a herh caah cu pa sunparnak a langh khawh nakhnga nangmah cu thlak na si lai. Cu nangmah thlak na simi ah khan i lawm ko, zeicahtiah pa sunpar nan duh ko caah. Johan chimmi bia kha tuzing ah thazaang man la ṭhan ti ka duh. Kei ka ṭum chuk lai i anih kha cawisan a si lai. Kei ka zor lai i anih kha cawisan a si lai. Zohhmanh u, a zultu pahnih kha Jesuh an hmuh cangka in Johan an kaltak riangmang i Jesuh an zuan hnawh tikah khan Johan a ngaihchia lo. Zeiruang ngaihchia lo na hngal maw? Johan thinlung nih cun Jesuh zuan hnawh kha Jesuh sunparnak pek kha a duh cang caah khan Amah kaltak in a zultu nih Jesuh an zulhmi kha ngaihchiat chim hlah ai lawm. Ai lawm zeicahtiah pa sunparnak a kawl caah. Nihin ah ka langhter duhmi cu nangmah sunparnak na kawl lo si si ahcun na tonmi harnak chung nai lawm bak la. Nai lawm bak la cu ka chim ka duhmi si. Mi nih thangchiat mi soisel mi na sinah nai lawm bak fawn la. Nangmah sunpan na kawl lo si ahcun mi nih ka thangṭhat hna seh, ka hlawm hna seh, ka lawm hna seh timi lungput na ngeih lo na, na ngeih lo a si si ahcun thangchiat soiselnak vialte le mualphonak vialte ah khan ai lawm hrimhrim la. Minung tampi nih mualpho kan duh lo cu. Kan duh lo zong in Bawipa na kan zaangfah tuk caah kan mualpho ter tawn cu. Zeiruangah cuka lawng cun Bawipa na sunparnak co caah. Nihin ah hin ka dawtmi kun hna toidornak thinlung kan ngei taktak maw? Nihin ah kan vale sin ke toidor kho taktak maw? Kan nupi sin ke toidor kho taktak maw? Kan fale sin ke toidor kho taktak maw? Cucu zuan hnawh a hau. Cucu zuan hnawh a hau. I fahsakmi kan ngei maw? Chimhhrinnak kan duh tak maw? Chimhhrinnak kan duh tak maw? A chimtu si ma kan duh, a ngaitu si kan duh deuh. Nun a cawng ti lomi cu he ti anmah chim lawng kan duh. Nun a cawngmi cu a ngeih lei lawng te kha an duh cang. Ka dawtmi kunau hna. Nun na cawn ko si si ahcun mi nih soiselnak thangchiatnak kha na cohlan khawh hrimhrim a hau. Cucaah nun cawn timi zawn te kha pakhat te van chap ka duhmi te um. Ni na nun cawn kan timi ah hin Lam tampi in cawn khawh a si. Lam tampi in cawn khawh a si. Kan duhmi thil in cawn khawh a si, kan duh lomi thil in cawn khawh a si. Cawn ding a tam tuk. Ka langhter duhmi cu na tonmi thil vialte khan cawn khawh a si ko tinak. Thangṭhatnak na ton na ton ko lai. Thangchiat na ton ko lai. Soisel na ton ko lai. Na duh ning zong thil kal ko lai. Na duh lo thil kal ko lai. Kha vialte chung khan nun cawn khawh a si. Bible ca kan zoh tikah fiang tukmi thil pakhat a um. Bible ca i nan hmaika i kan hmaika i Bawipa nih a chiahmi vialte hna minung hi ahohmanh perfect lo. Ahohmanh tling lo. Abraham zong amah dirhmun a chambaunak a ngei. David zong amah dirhmun a chambaunak a ngei. Moses lila zong khatluk in Pathian lung a tong ko nain chambaunak a ngei ṭhiamṭhiam. Nan zeidah ka chim ka duhnak? Cucaah kha vialte hna nun kan i zohchih tikah kan i zohchih tikah an chambaunak zong khan nun cawn khawh a si. Bawipa nawl an ngaihnak zong khan nun cawn khawh ṭhiamṭhiam si. Cawn dingmi thil pahnih a um. Minung lei chambaunak khan nun cawn khawhnak pakhat a um. Nawl an ngaihnak lam in nun cawn khawhnak pakhat a um ṭhiamṭhiam. Kap nih in nun cawn khawh a si. Cucaah ka dawtmi ko nau na cuka cun thlarau fimnak a herh taktak. Kan nih minung tampi cu cawn kan ti tikah hin nun remhnak lei kap in chim duhmi cu anmah nun va cawn kan ti tikah kan pem dingmi thil pakhat ummi cu anmah sining vai hrawm ve ti kha si lo. Pathian nih a lawmhmi thil hngalh khawhnak ding le Pathian nih a lawmh lomi thil hngalh khawhnak ding le Pathian nih a lawmh lomi hrial khawhnak ding caah le Pathian nih a lawmhmi thil zuanhnawh khawhnak ding caah khan Bawipa lam a kan hmuhsakmi ka si. An palhnak in palh ve kha Bawipa na kan sial ni si lo. An palhnak in palh ti lonak ding caah. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah pakhat nih pakhat tlamtlin lonak in nun cawn ding Bawipa na kan pekmi kha soiselnak kan hman sual tawn. Ka dawtmi kunau hna, hitin chim ning law nan cohlang kho hnga maw? A taktak ti si ahcun minung hi an ṭhatnak nakin an ṭhat lonak a nun cawn ning a tam deuh. Ka nawl lai mu. Minung hi an ṭhatnak nakin an ṭhat lonak a nun cawn ning a tam deuh. Cucu thlarau fimnak na ngeih si ahcun na hmuh khawh la. Ka langhter duhmi cu nihin ah minung an ṭhat lonak kan hmuhmi kha nun cawnnak a hmang loin kanmah nun remnak a hmang loin anmah soiselnak kan hman sual caah thluachuah Bawipa na kan pek duhmi kha kan hmu kho lo. Bawipa nih chunglei thluachuah hrawm ah kan duhmi kha kan hrawm kho lo. Ka nawl rih lai mu. Nihin ni ah hin mi pakhat sin ah va kal law a tlinnak nak a chambaunak lawng te kha lang ko la. A tlinnak na hmuhmi tlawm tuk la. Cucu nupi le nih va le kan zoh hna tikah kan hmuh khawhmi. Cucu va le nih nupi kan hmuh tik kan hmuh khawhmi. Cucu fale nih nu le pa an zoh tik kan hmuh khawhmi. Cucu nu le pa nih fale zoh tik a hmuh khawhmi. Tlinlonak lengmang kha a lang. Tlinlonak lengmang kha. Kha chambaunak vialte kha sual va phawtnak ding caah Bawipa nih hmuhtermi si loin anmah nun i kan rak nun venak nun hmuhnak ding caah anmah bantuk si lonak ding caah amah bantuk kha na si ve ko ti kha Bawipa na hngalhter an duh caah kan la mu na hmuhmi pa na hmuhmi nu a zia khi na ngei ve ko ti kha Bawipa na hmuhter an duh na cohlang kho dak ma cu Na nupi zia na soimi kha na rak ngei ve ko nangmah zong kha tinak. Khi zia khi dong na ngei aw an ti cu. A Thiang Thlarau bia an ruah cu mata kan bia an ruah la. Thiang Thlarau nih bia an ruah si si ahcun Na pawngkam minung an chambaunak kha na chambaunak a si ve ti kan hngalhter lai i cucu cun pei ka chambau ve ti na hngalh lawng ahcun nai remh thiam lai cu. Cucu pei hmanthlak cu si cu. Nihin ah Laimi tampi nih miṭha mi hna nun cawn cu kan thiam ngai cang. An ṭhatnak cawn kha cu kan cohlan khawh ngaingai. Sihmanhsehlaw minung an chambaunak, an ṭhatlonak chungin nun cawn kha cu kan hlat tuk rih. Kan hlat tuk rih. Kan nolh lai mu. Minung hna an chambaunak chungin kanmah nun hmuh ding kha le cu an chambaunak nun in kanmah nun remh dingmi kha cu kan hlat ngaingai rih. Te hlat ngaingai rih. Nain nih kan thiam tukmi cu kha an chambaunak kan hmuhmi kha kanmah nun sersiamnak a hmang loin anmah sualphawtnak a hman tu kan thiam. Anmah sualphawtnak a hman tu kan thiam. Cucaah kan nun kha ṭhan ding tu a ṭhang kho lo. Kan lai mu. Kan nun kha ṭhan ding tluk in a ṭhang kho lo. Atu hi nun ṭhannak ding caah Bawipa nih nifatin te lam a kan hmuhsak zungzal mi chungah kan tawk aw kan ṭhan khawh lo cu. Cucu zeidah sullam a ngei? Bawipa hawikomnak nih ai tinh lengmang mi cu mah kha si cu. Zeitindah kan nun kan rem lo Pathian cu sunparnak kan pek khawh lai? Zeitindah kan nun kan hmu lo Pathian cu sunparnak kan pek khawh lai? A nun aa hmu lomi minung nih Pathian sunparnak an pe kho bal lo. Mi nin lawng a tah zungzal mi nih Pathian sunparnak an pe kho bal lo. Tuzing i thawhṭha ngaimi vialte Thiang Thlarau in zaangfah hna selaw, Thlarau mit vahnak in zaangfah hna selaw, na pawngkam mi ṭhatlonak nun vialte kha nangmah nun a si ti kha in hngalhter selaw. Cucu amah soiselnak le thangchiatnak le thlaknak si loin nangmah i thlaknak le nangmah soiselnak le nangmah sining i hmuhthiamnak chungin nun remh khawhnak kha Bawipa nih in zaangfah ko seh. A herh taktakmi a si. Herh taktakmi a si. Ka dawtmi kunau hna, cuka in nun na cawn thiam ahcun ka nolh la. Cuka in nun na cawn thiam si mi thluachuak taktak na si. Zei ruangah? Na luat tuk dingmi cu Bawipa nih sual an phawt dingmi vialte chun na luat lai. Zei ruangah Bible nih si mi sual na phawt hna ning in kei zong na sual kan phawt ve lai ti. Mi thiam na co hna bantukin kei zong na thiam kan co ve lai ti ṭhan Bawipa nih. Kan lai mu. Mi sual na phawt hna ning in sual kan phawt ve lai. Ahodah Bawipa sual phawtmi si ka duh? Ahohmanh kan duh lo. Bawipa thiam comi si kan duh dih. Sihmanhsehlaw Bawipa thiam conak ding caah cun Bawipa nih a kan fialmi lam kha hmuh thiam a hau. Bawipa nih a kan fialmi lam ah khan kal a hau. Bia Bawipa nih a kan fialmi lam kha zawh a hau. Cu Bawipa nih a kan fialmi lam kan zawh lo ahcun pa sunparnak a lang bal lai lo. A taktak a ngaingai ti ahcun mi kan soiselmi hna hi kanmah thangṭhatnak kan kawl ca si ka dawtmi unau hna thukpi ka chim cang lai mu. Pulpit cung i midang kan soiselmi zong hi kanmah thangṭhatnak kan kawl ca si. Hi nan hmaika i bia a chim cu mai pa zong ka rak si bal ko. Atu cu Bawipa na ka zaangfah cang. Cucu ka nun ka chimmi si tu hi. Ka dawtmi kunau hna. Bawipa zaangfah a ngan tukmi ruangah hi bia ka chim khawhmi si. Cucaah na thinlung nih hin Pathian sunparnak a kawl taktak maw timi hi fakpi na hal ta fakpi in. Kei cu ka dawtmi kunau hna, atu ka pa hmai ka chim ko mu. Ka thinlung dihlak nih hin pa sunparnak a kawl tu hi. Nain ka tin hlei lo. Ka tin hlei lo. Pa hi sunparnak ka pek khawh cang zong ka ti hlei lo. Hi bia ka chim tik hin Pathian nih sunparnak ka pek khawh cang ka ti hrimhrim lo. Bawipa nih hmuh dih. Cu ruangah ka nun hi kai hrem peng ko tu tiang hi. Ka nun hi kai hrem cuahmah ko pa sunparnak ka pek khawhnak ding caah. Ka nun hi kai hua thluahmah ko tu hi. Kai hua thluahmah ko. I work I, I work tuk tiah ka ruat hlah. Cu ruangah Bawipa na ka zaangfah i mi nih an ka soiselnak vialte hi lunglawm ding ka cohlan. Mi nih an ka thangchiatnak vialte hi lungdem ding ka cohlan. Bawipa ṭhatnak cu si. Bawipa nih a ka zaangfah tukmi cu mi nih an ka thangṭhat lo kei cu. Mi nih an ka soisel peng. Cucu Bawipa na ka zaangfahnak si. Horhlawtnak chung ka luat khawh nakhnga, ruamkainak chung ka luat khawh nakhnga ding caah. Cucu Bawipa nih lam a kon piakmi si. Zeiruangah mi phorhlaw ka si a hngalh Bawipa nih. Mi ruamkai ka si a hngalh Bawipa nih. Cu chung i thi kha ka thian lo caah Bawipa na tuahmi si ko. Oh, caan tampi ahcun thi le sa ka nun ve caah a fak tawn. A fak ve tawn. Caan tampi ahcun. Mi nih ṭhatnak hmuh piak lo hi a fak ve tawn ko. Lihchim ning si lo. Ṭhatlonak lawngte hmuh piak hi thazaang zong a der ve tawn ko the caan ahcun. Sihmanhsehlaw mupi cu thlichia kha thazaang aa lak ti bantukin Bawipa nih nawl ngeih ai thim cangmi kan caah cun thangchiat soiselnak vialte kha Bawipa nih a kan zaangfah caah thazaang i lak thiamnak kha a kan on i thazaang i lak khawhnak ding zong a kan bawmh i cu Thiang Thlarau bawmhnak thawngin ka kal khawh cuahmah mi si. Ni na Bawipa, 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 Bawipa tiah kan kan ti le he tiah Pathian cu kan kawl le he Pathian a lawmhmi thil cu kan kawl le nihin ah atu cu thawngṭha cu kan ngai le hi vialte nih ai tinhmi hi zeidah a si? Bawipa nih holh thei lo laksawng zong a kan pek ko lai. Biachim thiam zong a kan pek ko lai. Bible hngalh khawh zong a kan pek ko lai. Cu vialte na ai tinhmi taktak cu Pathian sunparnak lawng te si. Vanmi holh na thiam zong ah nangmah sunparnak si lo. Holh thei lo phun tam tuk thiam zong ah nangmah sunparnak si lo. Biachim na thiam tuk zong ah nangmah sunparnak si lo. Bawipa pek lomi zeidah um? Bawipa pek lomi zeidah um? Thla na cam khawh tuk zongah Bawipa pek lomi zeidah um? Bible na hngalh tuk zongah Bawipa pek lomi zeidah um? Cu vialte cu Bawipa nih tinhmi a ngei i amah sunparnak caah. Amah sunparnak caah. Cucaah Pathian sunparnak i hmurka pek hi hmurka lawng i Pathian sunparnak pek lengmang hi Bawipa ai lawm ti lo caah tu zing hi hi bia chim dah ti cu Bawipa nih. Nihin Laimi nih Bawipa kan lawmhter ti nan zum maw? Nemmam. Nemmam. Asia, Bawipa ṭha tuk, Bawipa ṭha tuk a timi nih Bawipa kan lawmhter maw? Nemmam, nemmam, nemmam. Bawipa ṭha tuk tiah hmurka chim lengmang mi khi Bawipa na huatmi tam tuk. Anmah sunparnak ca le Bawipa ṭha tuk an ti ko cu te. Bawipa ṭha tuk a ti lengmang mi khi soisel an duh ṭung lo. Bawipa ṭha tuk a ti lengmang mi khi thangchiat an duh ṭung lo. Bawipa ṭha tuk a ti lengmang mi khi mi chambau na si ti an duh ṭung lo. Bawipa ṭha tuk te lengmang mi khi thlak an duh ṭung lo. Na sual ti an duh ṭung lo. Na palh ti an duh ṭung lo. Rak tuak to cucu. Kan thinlung nih Bawipa ka sunparnak pek a duh taktak ko ahcun Zia mi ṭha si kan duh ne. Keimah palh a si a ti kho lomi nu nih zeitindah an pa cu thiam coh khawh la? Keimah palh a si a ti kho lomi pa nih zeitindah an nu cu thiam coh khawh lai? Keimah palh a si a ti kho lomi pa le nu nih zeitindah Jesuh cu sunparnak pek khawh lai? Zeitindah nangmah na palh lo cun Jesuh a hmaan khawh lai? Zeitindah nangmah na sual lo ahcun Jesuh a thian khawh lai? Zeitindah nangmah na chambau lo ahcun Jesuh cu tlin khawh lai? Jesuh tlinnak cu na chambaunak a lang hau cu te. Jesuh fimnak cu na sual Jesuh na hruhnak a lang hau cu te. Jesuh ṭhawnnak cu na derthawmnak a lang hau cu te. Cucaah cun pei nang le kei kan rian cu kanmah sining kha thlak in Jesuh sining cawisan. Kan nun ah Bawipa kan thangṭhat maw nangmah le keimah kan thangṭhat? Kan nun ah Bawipa an hmu lo ahcun ngai u ka chim lai bia hi. Na nun kan nun ah Jesuh an hmu lo ahcun kanmah nih kan phenh. Kanmah nih kan phenh. Zeitindah kan phenh na chim na thei ma? Na thinlung nih khan nangmah kha ai cawisan caah a si. Na thinlung nih nangmah na cawisan caah Jesuh an hmu kho lo. Cucu thlarau bia a si. Vawlei mifim nan hngal lai lo kha kha. Na hmurka cu ai tangdor tuk lai. Na thinlung kha ai tangdor lai lo, ai tangdor lai lo thinlung kha. Cucu Lai miphun vialte Bawipa na challenge hna cu tu hi. Lai miphun vialte Bawipa na kan challenge mi cu mah kha si tu hi. Sunparnak nan ka pe taktak maw? Thawngṭha chimmi vialte. Mi nih uarmi vialte, mi nih hlorhmi vialte, mi nih cawisanmi vialte, Bawipa nih a hman tuk timi vialte. Ka sunparnak nan langhter maw? An ti hna, a kan ti, a ka ti ve. Evangelist vialte rak ngai u, hi bia hi. Mi nih cawisanmi, uarmi si na duh chung paohpaoh rak chim, rak thei. Bawipa sunparnak na pe lo. Na hngalh dingmi ka hngalh dingmi Bawipa nih mi zeihmanh a sunparnak hrawm a duh lo timi kha philh lo ding. Nangmah le keimah zeihmanh kan si lo. Mi nih thangṭhat tlak zong kan si lo, upat tlak zong kan si lo. Bawipa nan cawisan ko lai ee. Sihmanhsehlaw mah hngal loin bia chim hlah. Bawipa nan zaangfah ko lai ee, mah hngal loin bia chim hlah. Kai hlawh ruangah Bawipa na ka cawisau dah ti ngam la. Thla ka cam tuk ruangah Bawipa nih a ka zaangfah ti ho dah chim ngam la. Bible ca ka rel tuk ruangah Bible hrilhfiah tampi ka hngal ti ho dah chim ngam la. Ho dah chim ngam la. Mi tung tampi nih an uar ruangah Naa phorhlaw sual maw? Na ruamkai sual maw? Tuzing ah hin ngai hmanh u. Bawipa nih hin Laimi thinlung vialte a purh cikcek cang la. A dah cikcek cang la. Rak ngai u. Pathian hmai ah hin ai thup kho ti lai lo. Ai thup zungzalmi Laimi thinlung ai thup zungzalmi Pathian a lawmhter ti lomi thil pawl kha Bawipa nih a salpa hmang in a chuah thluahmah cang la. Cucaah hi pa hi Bawipa nih a sersiam hmasami si. A pur a dah cikcekmi si. Bawipa thil tuah sawsawh lo. Tinmi a ngei. Bawipa nih thil a tuah sawhsawh lo tinmi a ngei. Bawipa nih thil a tuah sawhsawh lo tinmi a ngei. Bawipa tinmi kha na tlolh sual a si ahcun na nunnak ah Bawipa tinmi kha na tlolh sual si ahcun Pathian sunparnak nakin Pathian thangchiatnak tu kha na phorh deuh kha. Na kalnak ah Bawipa hlor lo in nangmah nan hlor tikah khan Bawipa cohlang lo in nangmah nan cohlan ti kha i lawm sual lai ci, i lawm sual lai ci, i lawm sual lai ci. Bawipa na lawmhter lo kha. Bawipa a ngeih na chiatter kha ka dawtmi kunau hna. Mi nih an hlor tuk lio khin Bawipa i lawm pete duh hlah. Mi nih an thangṭhat tuk lio khin Bawipa i lawm pete duh hlah. Nai palh sual lai. Nai palh sual lai. Nai palh sual lai mu ka dawtmi kunau hna. Mi nan hmuh khawh lomi nun ram. Mi nan phanh khawh lomi nun ram. Akhin Bawipa nih amah le amah hlawt a duhmi si. Cucaah langhter ka duhmi cu Bawipa nih sunparnak co a duh poah hin kanmah kha minung hmai a kan thlak lengmang. Minung hmai a kan thlak lengmang. Sinain minung hmai thlak simi kan rak celh lo. Minung thinlung hin celh lo ka dawtmi ko nau na. Jesuh Khrist a kan hmuhsakmi lam hi fawi tuk in kal hlah. Fawi tuk in kal duh hlah. Thlarau hna rak ngai ko ka dawtmi unau hna. Zei ruang dah ka chim? Jesuh Khrih nuzul hi fawi tuk in zulh kan tim cu Laimi nih hin. Fawi tuk in fawi tuk in zulh kan tim. No. No. A sinai sai lo, a sinai sai lo. A sinai sai lo. Sinai sai lo. Cucaah ka cun hin Roma ngan pariat a me lei saria zeidah kan hmuh ti si ahcun hi bia in ka donghter la. Now, if we are children, kanmah ka fa kan si ko ahcun a ti, Pathian fale kha kan si ko ahcun, then we are heirs. Rocotu zong kan si chih. Heirs of God and co-heirs with Christ. Jesuh Khrih roco hawi zong kha kan si chih. If indeed, if indeed we share in his suffering in order that we share in his suffering, Jesuh temtuarnak kha kan i hrawm. Zeicahtiah Pathian fa na si taktak ahcun Jesuh temtuarnak khan luat a ngah lo. Minung tampi cu Pathian sunparnak hi Jesuh temtuarnak i hrawmnak in a lang timi kan pemh lo. Jesuh temtuarnak kha hrial in dawkaw Pathian sunparnak langhter kan duh cu. Ka dawtmi kunau na. Jesuh temtuarnak hrial in dawkaw Pathian sunparnak langhter kan duh cu. Cucu a lam a si lo. Cucu a lam a si lo. Hika na chim fiang tein. Indeed, we share in his sufferings in order that we may also share in his glory. A sunparnak kha Langhternak ding caah cun a ti. Jesuh temtuarnak chungah khan nawl a ngaimi kan si hau ee a ti. Nawl ngaih hi khoika dah nan hngal maw? A temtuarnak do nawl ngaih harmi si cu. Temtuarnak aa tel lomi nawl ngaih cu a fawi tuk. Nihin hi nawlngaih kan chim lengmangmi bia hi pennak chung kan chimmi nawlngaih hi temtuarnak chung i nawlngaih kha kan chimmi si. Cucu ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak lo a si kho lomi thil ka si fawn. Thiang Thlarau ṭhawnnak he na kal lo a si si ahcun na lung a dong lengmang ko lai. Na lung a dong lengmang ko lai. Zeiruangah minung ca a si kho lomi ka si. Minung ca a si kho lomi ka si. Cucaah pei Jesuh nih ti kha minung ca a si kho taktak lo ee. Sihmanhsehlaw Bawipa ca a si kho lomi um lo ee a ti. Paul zong nih fiang tein chim. Nina Khrih thawngin a ti. Zeizong vialte hi ka tei khawh ko hna ee a timi cu suffering pei si cu. Harnak pei si cu. Thangchiatnak pei si cu. Soiselnak pei si cu. Mi nih hmuhpiak lomi nunram pei si cu. Bawipa lawng nih a kan hmuhpiakmi nunram pei si cu. Bawipa lawng nih a kan hngalhpiakmi nunram pei kan hlan cu. Kannih cu mah sunparnak kawlmi kan si lo. Pa sunparnak kha harnak chungah nawl ngai te langhtermi kan si. Pa sunparnak kha. Cucaah Bawipa nawl ngaih ai thim taktakmi hna, pa sunparnak a zuan hnawh taktakmi hna, hi hin thazaang pek kan duh hna. Minung nih an hmuh khawh lomi, minung thi le sa ruahnak nih a phanh khawh lomi nunram ah khan Bawipa nih an hruai hna tikah hin na tha va chia hlah. Na tha va chia nai sai hlah. Bawipa hngalhpi mi na si tu ah nak tu ah khan zakhat ah zakhat i lawm ko. Zakhat zakhat lawm ko. Nihin Bawipa ka cung a ṭhat tuk nak cu mah ka si. Ka ka ti ve cio ko. Ka ka ti ve cio ko. Hi Bawipa ka cung a ṭhat tuk nak cu mah ka si. Mi nih hngalhpi lomi nun ram ah Bawipa nih a ka hruai. Mi nih ruah khawh lomi nun ram ah Bawipa nih a ka hruai. Atu ṭhial Joshua Thang Bawipa na hruaimi hi zapi nih an hngal nai sai lo. An hngal nai sai lo. Zeiruangah zapi nih an hmuhnak ram ah khin Bawipa nih a tarmi si lo. Zapi nih an hmuh khawh lomi nun ram ah khin Bawipa nih na ka cawmmi ka si. Cucu nan duh ve maw? Cucu nan duh ve maw? Pathian sunparnak pek na duh ahcun cuka na kal ve hau. Pathian sunparnak pek na duh ahcun ka dawtmi kuna pulpit cung i minung thok khat mai Bawipa ṭha ti cu foi tuk. Minung thong khat mai Bawipa hallelujah ti cu foi tuk. Nomnak kan ton lio caan Bawipa ṭha ti cu foi tuk. Mi nih soisel thangchiat mualpho lio caan i Bawipa na ṭha tuk ee ti cu mi thluachuak mi lawng nan ti khawhmi si. Mi thluachuak mi lawng nih. Cucaah ka dawtmi ko nau na Tuzing rak ngai theu caan tam deuh ka, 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 ka kalter caah atu ka phih cang la. Cu rengah cu tikah hin Bawipa nih zeidah tuzing ah hin bia an ruah. Tuzing ah hin Bawipa nih bia an ruah mi kha nangmah na si kha. Nangmah na si kha. Ho ca hmanh na chim lo nangmah ca Bawipa na chimmi si. Nangmah ca. Zeiruangah Bawipa nih an dawt tuk caah ka fanu ka fapa nihin atu suimilam caan thawk in keimah sunparnak ka pe cang an ti. Na hmurka ka duh ti lo an ti Bawipa nih. Na thinlung ka duh cang. Mi vialte nih an ka pekmi sunparnak ka pe ti hlah an ti Bawipa nih. Kei nih ka duhmi sunparnak pek cu mah le mah i thlaknak in mah le mah i huatnak in Mah le mah i fihnak in sunparnak rak ka pe tuah. Mi vialte nih thangṭhatnak in si loin mi vialte nih hmuh thiam lonak zong ah khan sunparnak rak ka pe tuah. Hi Baibal ca hi ṭha tein nan rel ko si si ahcun Bawipa nawl a ngaimi hna nun kha lang tuk ko fiang tuk in. A lang tuk ko. Tuzing hin fiang tuk in Bawipa zaangfah nan van hmuh khawh ko la. Cucaah ka dawtmi kunau hna, a taktak a ngaingai ti si ahcun Bawipa na hmaizarh ah kan pehter ṭhan te kan rak ka pehter ṭhan te selaw chim ding tampi um caah khan mi lunglawm taktak sinak hi cuka ai thup. Mi lunglawm taktak sinak hi pa nih a sunparnak a comi nun ram i kaa hlan kha a si. Mi lunglawm taktak sinak hi pa nih sunparnak a conak nun ram i nun kha a si. Cucu nun cu Bawipa nih tuzing ah nangmah le keimah zong ngeih ka kan duh ve. Cucu Bawipa nih a kan ser hnawhchan cu si vawlei ah. Cucu a kan thlah hnawhchan tak cu si. Cucaah tuzan thawk in tuchun thawk in kan nun ah Khrih kha fiang tein hmuh khawh nakhnga kanmah khi thla hna usih law Jesuh kha cawisang hna usih law kanmah kha thangṭhat si loin Jesuh kha thangṭhat hna usih law Jesuh an thangṭhat khawh rih lo si ahcun kan nun bi ṭhan hna usih law na ṭha tuk an ka ti ko rih a si ahcun Na ṭha tuk an ka ti ko rih si ahcun Jesuh nih sunparnak a co maw? Asiloah Jesuh a ṭha tuk ee. Jesuh a ṭha tuk ee. Na nun ah Jesuh a ṭha tuk ee an timi tiang kan phanh tiang ka zuan hnawh ko hna usih. Bawipa na bia kan zate caah thluachuah pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh.